Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai sal. Tuini 2025 November ni 3 tlawngkai ni khat sim lamah cun Surbung Airport ihsin CNA an suak. Tidim ram Sozang zin an khar ih Zawngkong zin an on thu theihternak PDF Zolen in an suah. Dimosuh nitlaknak lamah ralhrang in bom an thlak ih mi panga an thi, hriamtuar khal an um. Watlet ah ralhrang in civil mi 40 kai in ralphaw ah an hmang. Salingyi peng ih ralhrang pawl in bike pakhat ah paisa 50,000 an dil, a pe thei lo pawl an kai. Myawaddy peng do awknak ah ralhrang hnen ralthuam tamtham zet an long. Paungte ah ralhrang in an kaihmi Kutu ih ruang hramlak ah an sar. A nupi le a fanu kum 7 mi khal an kai lai. Cun a netnak ah Nikhua Thuthang le Chin Info theihkauhnak in kan run khar ding. Surbung Airport ihsin CNA an suak. Chinram Falam khuapi ih Surbung vanzam ṭum hmun ih bukhuar CNA pawl cun Surbung hmun an suahsan tiah tuini ah CC lam media hrekkhat cun an tar. Kah awknak le do awk buai ṭul loin an suahsan ngai a si ahcun a ṭha zet a si tiah dothlengtu thawi a naivaimi pakhat cun a rel. Hi thu ah CC lam lobby media hrekkhat cun buaibainak kan duh lo ih Surbung Airport cu CNDF kut ah daiten kan pe sal tiin an ngan. CB lam ṭantu hrekkhat ve thung cun mai hmunram si lo ih ra um hrimhrim kha dan a si lo, an pe sal si sawn loin a neitu diktak cu CNDF an si tiah an ngan ve. A ziang lam lo khal e, ralkap council pawl ih hmunram hun nor zarah a rak va si khalah, thudang ruang a rak va si khalah, mah le mah buainak um lo ih an suahsan ngai a si ahcun a lungawi um zet ding. A thokte ihsin thupom hnget le lungput dik zet thawi dothlengnak kan rak tuahmi cu duhhamnak, lal duhtuknak, dokalh awknak le nehnen tum awknak tivek zawngin sual in kan lungput a dik ciami in ciah neh vivo ih kan doral le kan meithal pawknak san bik hngilh tahratin unau hmelpalh buai ih kan buai hi cu mipi bei kan ti dongin dothlengnak hmel khal kan ti se tuk. Remote ṭuantlan thei ni suak lohli hram seh ti hi Chin Info thlacamnak a si. Tidim ram Sozang zin an khar thu le Zawngkong zin an on thu theihternak PDF Zolen in an suah. Chinram saklam ih tufang kah awknak boruak a sosan ruangah Kale Tidim zin tluan cu ni ziangmaw zat a pit lawk. Tuizing October ni 3 ah PDF Zolen cun hitin thu an run suah. Tidim khuapi le Kale feh pawh awknak zinpi tluan ah tulaifang ralhrang pawl thawi kan kah awk rero lai ruangah Sozang zin cu kan khar ih a pit hrih. Asinain Kale lam feh pop theinak ding hrang Saizang, Mualbem, Zawngkong, Taingen, Thangmual, Pimpih zin lamin mipi feh a theih ti thu PDF Zolen in duhsaknak thawn kan lo theihter. Mipi pawl nan suh nan sauhnak zin tluan ah kan biak cung Pathian in lam lo hruai in lo umpi aw sehla, kan ram hrang nunnak hlan huam ih pumpetu mipi ralkap pawl hrang khalah thlacamnak ih in mang dingin kan lo ngen duh fawn, tiah an thusuah ahcun an tarlang. Official letterhead thawi casuah cu an si lo nain mipi zawn ruat ah PDF Zolen official page ihsin ca in theihternak an run post. Ralhrang pawl mizia le an kut hngamzia cu kan zaten kan thei khawm cio ih, mawtaw in siseh, bike in siseh, lo theih lo ih kan veivak ding a si hmanah a tikcu ih update thuthang ngaihven ta lo le mi sukso lamzin tluan ih tonmi ṭuanvo neitu sut loin veivak lo hram kei uh tiah kan sawm aw duh. Dimosuh nitlak lamah ralhrang in bom an thlak ih mi panga an thi, hriamtuar an um. Kaya asilole Karenni ramkulh Dimosuh peng nitlaknak lam kau ah tuizing nazi 7 hrawngah khan vanzam hmangin ralhrang pawl in bom pawn 500 an thlak ih a pekpei thudon dan ah mi panga an thi tiah thei a si. Hi bom thlak ruangih mithi pawl hi tualsung hriamkai Kaya State Police, KPS sungtel mi pali le nunau pakhat an si. KSP camp rori bat cutcin an run thlak thei. KSP sungtel mi pali le nunau pakhat an thi tiah kan thei. Hriam ngah khal an um. Camp rori ṭhelh loin an run ngah thei dan ah thuthang petu cu an um a si ko, tiah raltlan bawmtu pakhat cun a rel. Tu hi cuih hriam ngah pawl tuamhlawm rero lai an si ih, hriam ngah zat cekci le an dinhmun cu theih fiang a si hrih lo. Hi thuthang kan timtuah rero lai tiang ahcun KSP lam cun zungpom thusuah zianghman an nei hrih lo. Demoso peng sungah hin ralhrang le mipi ralkap karlak kah awknak boruak hi a liamcia thla 3 hrawng ihsin tu tiang a sosang hrih lai. Tualsung mipi cu an inn le lo taan in ral an tlan hai. August ni 19 ni ihsin Demoso khuapi hi ralhrang in an rak la ih tuiṭum ralkap council ih an tuah tummi hrilawknak khal fehpi tengteng an tum thu thei a si. Karenni ramkulh sungih Mawchi khalah August ni 17 ni ah khan vanzam in bom an rak thlak ih mi 32 thi in mi pariat in hriam an rak ngah. August ni 19 ni ah vanzam in bom an thlak lala ih mi pathum in hriam an rak ngah fawn. Wetlet ah ralhrang in civil mi 40 kai in ralphaw ah an hmang. Sagaing ramṭhen Wetlet peng sungih Mauhkadi khuami mi 40 cu ralhrang in kai in ralphaw ah an hmang ih rallam an sial rero, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuizing November ni 3 zingpit nazi 6 hrawngah khan Yuadaji ihsi rapok ralhrang operation kawlam in Mauhkadi khua an luhhnawh ih khuasung mi 40 hrawng an kai. Cuih civil mi 40 rual cu an hmaiah fehter in Hleuci kunglam an pan vivo. Uico pawl Yuadaji sin an ra ih Mauhkadi khua an luhhnawh. Khuasung mi mi 40 lai an kai ih ralphaw ah hmangin hmaiah an fehter. Tu hi Hleuci kung panin an feh, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu cun a rel. Salingyi peng ih ralhrang pawl in bike pakhat ah paisa 50,000 an dil, a pe thei lo pawl an kai. Sagaing ramṭhen Salingyi peng Wathmi khua ih bukhuar SSPC ralhrang ralkap pawl in mi veivak pohpoh bike pakhat ah paisa 50,000 an dil ih a pe thei lo pawl cu an kai hluahhlo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralkap pawl kan khua an ra luh ihsin ral kan rak tlan. Tu hi Wathmi khuasungah ral tlan thei lo mimalte vial an tang. Khuasungah sumpai an khong, mipi thilri le ei in khal an laksak. Wathmi khuahnar ah gate an tuah ih bike pakhat ah 50,000 an dil. A pe thei lo cu an kai hluahhlo. Nunau khal an kai tel, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Salingyi peng sungah hin China company a simi Wanpong company hmuan sungah ralhrang pawl bu an khuar eueu ih Leparong Darsen tlang kiangkap ih khua pawl cu an duh sansan ah luhhnawh in mipi an dekcok rero, tiah thei a si. Myawaddy peng ih do awknak ah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam tham zet an laksak. Karen ramkulh Myawaddy peng Likikaw khuathar ih hmunram va nortu ralhrang operation kawlam cu KNU, KNLA hohami Byuha 32, Chatit Net Sitchaung, Cobra Sitchaung, Buinun Sitchaung le Justice Soldier pawl in kulh in an rak kap ih ralhrang lam thi le hriam ngah an tam ih cuhleiah ralthuam tam zet an lonsak, tiah Chatit Net Sitchaung in tuini ah thu an suah. Tuiṭum hi SSPC ralkap vial si loin Karen ram ih ralhrang lam dinpitu an uite BGF ralkap pawl thawi kom aw an si. Operation kawlam pathum ih ṭhen aw in Myawaddy peng Likikaw khuathar ah rallam an run sial. Mipi ralkap ṭangrual ih bom an kamnak hmunpi ah lut ngah in an hran tang lai fangah an va nam ciamco ih ralhrang lam hi thi le hriamhma ngah ziang cawk lo an um. An ruak pawl khal tu ah lak loin an um lai ti a si. Hi operation kawlam hi September ni 21 ni ihsin tuini tiang rallam sial ih Likikaw run nortu pawl an si. October ni 31 ni khalah Ralkap Council Brigade 22 kuthnuai ralhrang rual in Myawaddy peng Yatigu khua, Minletpan khua le Palu khua lam panin operation an tuah ih dothlengtu mipi ralkap ṭangrual in voi tam zet lamlak ah an rak nam. Ralhrang lam cu thi le hriam ngah an tam hleiah ralkaihmi mahte surrender aw an tam ih an ralthuam ziangmawzat an long ngah. Ralkap Council in ralhmai ih an nau le run in sanman drone a phunphun, pukpi le mizal ti pawl thawn hla ral ihsin an rak kah bawm nasa. Tu hi mawtaw in thazaang an run sek bet rero lai thotho. An dai aw cawk ko si. Kan theih dan ah ralkap lak tharmi pawl an hmang nasa. Ziangtluk kan rak thah khal e hmai an run norter vivo ih milai nunnak an sawksau rero si ko e, tiah Karen ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Pawngṭe ah ralhrang ih an kaihmi Kutu ih ruang hramlak ah an sar. A nupi le a fanu kum 7 mi khal an kai lai. Bagu ramṭhen Pawngṭe peng Waichise gate ih to ralhrang pawl ih an kaihmi Kutu ih ruak cu soisatnak hriamhma pu in hramlak ah an sar, tiah thei a si. Mizan sun November ni 2 ni ah khan Kutu kum 30 mi ruak cu hramlak ah an sar ih a taksa parah soisatnak hriamhma in a khat, tiah mithmutu tualsungmi pawl in an rel. October ni 28 zing nazi 7 le minit 15 khan PDF Strategy 21 kut hnuai ih 3061 Battalion 2 ih mipi ralkap in YG Se gate ih ralhrang pawl bom in an va puah. Cuih thil thlen pekte ah ziang thei lo ih gate zin ih ra feh Kutu le a nupi fanau cu ralhrang pawl in an rak kai. Kutu hi ralhrang pawl in nasa tukin kut an thlak ih neta ah a tlansuak thei nain an soisatnak hriamhma tuar loin a thi a si ding tiah an rel. Tu hi a nupi le a fanu kum 7 mi cu ralhrang pawl kut ah an um lai. YG Se gate ih bom an puah ni cia ah khan ziang thei loin a va feh ih ralhrang pawl in an rak kai. Kut an thlak nat tuk tuar lo ah a tlansuak nain a hriamhma pawl thawn hramlak rirawt ah a ruak an sar. A zaangtluan le a awm cu an soisatnak ah an dup thluh tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Kutu ih ruak cu khuasungmi pawl in an la ih a ni ah an vui liam tiah thei a si. Tui caan ahcun nikhua thuthang kan run than ding. Myanmar ram ihsi nitlak saklam kau India tifinriat ih Bengal tikel tluan ah tipi par thlisia tenau a timtuah rero ih Myanmar ram sungah khuadur a hun herh lut. Khuadur pawl hi tlun ah an khawt so hret hro ih tuisun ihsin Myanmar laili hrawng tiang a run cim ban. Ruahsur theinak hmun pawl, Kali Kabaw telin Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Rakhine ram saklam tluan, Chin ram, Mizoram, Manipur, Chittagong, Tripura ti pawl ah November ni 4 ihsin ni 6 tiang khuadur sah zet le ruah in sum thei. November ni 4 thlen hlan tuizan khalah hin hmun hrekkhat ahcun a bawhkan in ruah a sur thei ti a si. Tuizan Chin Info theihkonak issue ahcun taksa lam theihkonak kan run ther ding ih, kan hna hi kan suah ihsin kan thih ni tiang cawl loin an ṭhang rero ti a si. Minung pakhat ih lei ah hin a tlangpi thu in a thaw theihnak bolte, taste bud an timi khi 8000 tluk an um. Cuih bolte 8000 ih pakhat cio in a thaw an rak theih theinak, thluak ih an kuat theinak cell 100 hrawng an kol cio ti a si. Thu ka than rero lai ah ṭum hnih rori meisa rei zetzet an ra mih ruangah tu lawngah ka run upload thei ih ngaithiam ka run lo dil a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihhmuh thaw mangṭha cio uh law.